Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳҭыхратә гәыԥ 70 қыҭа инареиҳаны ҳарҭааит. Иахьабалак ҳбара еигәырӷьон ҳәа шәасҳәар, шәызжьоит, аха иҟан гәык-ԥсыкала иҳаигәырӷьазгьы. Урҭ аиԥыларақәа ҳгәалашәараҿы иԥхаҵәы-ԥхаҵәы иаанхоит. Иахьа аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳго Гал хәыҷы ақыҭа ацәаҩа еилаҳкаап. Шәааи, ҳалагап уи аҭҵаара. Аӡахәааӡара ҳажәлар ирыциз ижәытәӡатәиу культуроуп. Иахьагьы џьара-џьара ҳқыҭақәа рҟны ажәытәра збахьоу аԥсуа ажь ахкқәа еиқәханы иахьыҟоу гәахәара дууп. Аԥсуа ажь иахьчоит ҳәа амжәаҵла акәын изқәырҵоз. Уи ианыԥшуеит ажь иазку ацуфарагьы, зан диашоу, заб дхәахо, зыԥҳа дхагоу ҳәа. Наршәа лбааит. Бзиара збаша, сара уажәы сыжь аҭаара саҿуп, исымоу асорт бзиоуп, Циликаур иахьӡуп. Аӡахәа 150 шьап сымоуп, есышықәса тоннак ибжакы иҿысхуеит, аҽаҩра аҭагалара мчыбжьык аҟара садхалоит. Ари аус саб, сабду рнапы алакын, ажь рацәаны ирыман, уажә сара исылшо аҟара ҟасҵоит. Аҿар ари аус адгылара рҭахӡам, избанзар аџьабаа аҵоуп. Ажь шкәакәа еиԥш аиқәаҵәагь сымоуп, Изабелла, Одесса, 500 кыла раҟара ҭазгалоит, 800 литра аҩы алсхуеит. Сынтәа амшқәа бзиан, аҟынтә аҽаҩрагьы бзиахеит. Уажәы ибызҿысхыз ажьымжәа аҩыза ҳаиҳабацәа ауаа бзиақәа анырзаауа ирырҭон. Ишыббо еиԥш, ари ажь амахә ҭамоуп. Аԥацхаҿы акнаҳараз иманшәалоуп. Вахтанг имҵәышә анирҭәы ашьҭахь, аҩцарахьы ҳхы аҳархеит. Ари амыруга ажь хәагоуп, уахь ажь ҭаԥсаны иаҳхәоит, 10 мш рышьҭахь аҩы аҵҳхуеит, иаанхаз ажьахь ауатка алҳхуеит, ауатка аџьбарара 60-70 градус иҟалоит. Уажә иббо аҵакыра дгьыл аҿы есышықәса аџьықәреи еилаҳҵоит ҩ-хкыкны, ашкәакәагьы аҟаԥшьгьы, тонна бжак аҟара аҽаҩра соуеит, сынтәа аџьықәреи бзианы иҟалеит. Ижәбоит, сбаҳчаҿы арасагьы сызҭагылоуп. Уи аизгараан ауаа сыцсырхыраауеит, ҭаацәашәала иҳалшом азы. Араса аҽаҩра есышықәса еиԥшым, сынтәа 5 тоннак рҟынӡа соуит. Уи Гал иганы исҭиуеит, уаҟа иаагәаҭаны ахә шьақәдыргылоит. Сынтәатәиала кьылак араса ахә 150 мааҭ иаԥсоуп. Аԥшәма арахәгьы изануп, ауҭрагьы ҟаиҵоит, убасала ақыҭараҿы ихы ныҟәигоит. Уажәааны анхацәа рымхқәа рҭагалара иаҿуп, Роина иџьықәреи ҿиххьеит, уажәы аԥҳә еидкыланы иҿеиҳәоит, уи аҿаҳәашьагьы уақәшәароуп, мамзар иахьеиқәуҵо аҭыԥ аҿынӡа иузнагаӡом. Сынтәа аҽаҩра бзиан, тонна бжак еизызгеит. Ишыббо еиԥш, адгьыл ахәҭак аҿы аџьықәреи ласҵоит, егьирахь аҭәа сырхуеит, арахә сымоуп ԥшь-камбашьки 20-ки, убри аҟнытә аҭәа ҟасымҵар ауам, рыӡын хәы рымазароуп. Аԥшәма аԥҳә аҿаҳәараҿы сицхраарц сҭаххеит, зны иара дмыццакӡакәа аҿаҳәашьа сирбеит, аҭәыц аашьҭыхны еиқәыз аԥҳә иакәыршаны иҿеиҳәеит. Ашьҭахь саргьы исирҟаҵеит. Уажәшьҭа симыцхрааит ҳәа изҳәашам, нымҩак аҿаҳәарагьы мариам. Арахә змоу урҭ рӡынхәы заа еиқәдыршәароуп, аҭәа армазеира иамоуп иара ахатә технологиа. Аҳаскьын ангылалак иҳархуеит, адгьыл иамариашан ишьҭаҳҵоит. Ианҩалак ашьҭахь иҽыгә-ҽыгәны еизаҳгоит, уи 10 мш иҟазаауеит, нас аҵәы аҵаргыланы еиқәаҳҵоит. Сырахә рҟашәа иахашәаларатә аҭәа бзиан иансоуа исҭиуеит. Ҭәаҟәак 3000 мааҭ иаԥсоуп. Сынтәа араса ҽаҩра бзиа соуит, сара 2000 шьапы араса сымоуп, шьапык аҿынтә кьылак, кьыла бжак соуеит, џьоукы-џьоукы шьапык аҟынтә хкьылак араса роуеит. Аҵиаа аҽаҩра аашьҭра зхьыԥшуа амзызқәа рацәоуп, Араса ааӡара аџьабаа аҵоуп, ианаамҭоу еилыхтәуп, ихәышәтәуп. Араса аҿыхразы ауаа адсыԥхьалоит, сынтәа 50 000 ақәсырӡит ари аус. Ҩ-тоннаки 200 кьылеи араса ҭазгалеит. Кьылак 150, 160 мааҭ ҳәа исҭиуеит, ҵыԥх 80 мааҭ иаԥсан, араса ахә сынтәа еиӷьуп. Сынтәа ҟәыдла ҳҵеит, убас апаҭырџьан, апырпыл, аха ҳара амалс иҳаԥхьаӡо апаҭырџьани ажьи роуп. Апаҭырџьан атомат алҳхуеит, сынтәа 80 банка хаҳҩеит. Ажь иҿаҳхыз 200 литра ҩалҵуеит, ажьаӷь ауатка алҳхуеит. Роин ҳахьынӡеиҿцәажәоз, иашьа ауатка ахьиршоз ауада ҳалаԥш иҵишәит. Ауатка Шьмаф ихәшә ҳәа иашьҭоуп. Нас уи магиас иаҵоу аҟаҵашьа, аршышьа еилаҳамкаакәа ҳзавсуамызт. Виноград. Ажь ааизганы ауалыр иҭасҵеит, аҩы анаҵсха ашьҭахь, ажьаӷь 10 кьылак ашьақар аласҵеит, 10 мш рышьҭахь ауатка аршра салагеит, уи аус ҩымш садхалеит. Уажәы ижәбо ҩынтә ршыроуп, аспирт еиԥш иџьбароуп, ас еиԥш иҟоу узыжәӡом. Раԥхьа иаҵсхыз аҩынтә ршыра ианахыслак, агәаҭагала аџьбара рагәаҳҭоит, уи 55 градус иреиҳамзароуп. Уажәазы 60 литра ауатка сыршхьеит, даҽа убриаҟара сыршыроуп. Ажь адагьы ауатка аҿызлаара змоу ашәырқәеи аргәыцқәеи зегьы ирылухыр ҟалоит. Уи аганахьала иԥысшәахьеит аҵәагьы, ахәырмагьы, аха сгәаанагарала ажь иалҵуа еиӷьуп, убри аҟнытә ажь мацароуп излысхуа. Ефрем шьыжь аахыс ауатка аршыга дадымҵуа дадгылоуп. Амца еибакны иаҵалар ҟалаӡом, уи адагьы аӡыхьшәашәа иааиԥмырҟьаӡакәа аршыгахь инеилароуп. Ари аус хәбаҟа-фбаҟа сааҭ дадхалоит аҟынтә, аманшәалара изеиӷьашьаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Ақыҭа агәаны игылоуп Галхәыҷтәи абжьаратә школ, уахь ҳамҩахыҵит аҭагылазаашьа аабарц. Ашкол ргылан 1967 шықәса азы, актәи афымцеихшарҭа андыргылоз аамҭазы. Ахыбра афымцеихшарҭа аусзуҩцәа рынхарҭаҵас иргылан, аха нас ашкол иазкхеит. Уаанӡа ахәыҷқәа аҵара рҵон ари аҭыԥ иацәыхарамкәа игылаз амҿтәы ҩнаҿы. Ажәакала, уажәтәи ашкол 1967 шықәса инаркны аус ауеит. Иахьазы ашкол иҭоуп 165-ҩык ахәыҷқәа. 23-ҩык арҵаҩцәа ҳамоуп. Аклассқәа зегьы ҳамоуп, ахәыҷқәа ахьмаҷу акласс абыжьбатәи ауп, уа иҭоуп шәҩык аҵаҩцәа роуп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп уажә ҳахьыҟоу акласс аҿы аԥсуа бызшәа амаҭәар абанӡа рықәҿио ахәыҷқәа? Уажәы ахәбатәи акласс аҿоуп ҳахьыҟоу. Зегьы нас, ашкол зегьы аӡбахә ҳҳәозар, ахәыҷқәа ирцәыуадаҩуп. Избанзар, аԥсуа бызшәа, ари абызшәа, акласс аҿы ада иахьраҳәо ҳәа акгьы аҟаӡам. Нас аҭаацәа зегьы агырцәоуп, ишыжәдыруа еиԥш, ақыҭарагьы нас агырцәа роуп иқәынхо, убри аҟнытә, аԥсуа бызшәа аурок аҿы 45 минуҭ ираҳауа, убри ауп нас игәныркыло. Ахәбатәи акласс атәы ҳҳәозар, уажә сынтәа аиҳабыратәи акласс ахь ҳаиасит. Хәыҷык адаптациа ҳәа зырҳәо хәыҷык ирцәыуадаҩуп. Насгьы аԥшьбатәи иаҳа имариан ахәбатәи аасҭа, убри аҟнытә хәыҷык ирцәыуадаҩуп, аха ҳацныҟәоит апрограмма, апрограмма ҳахьацныҟәо убри нас ирҵоит, аҩныҟатәи аҵақәа зегьы мҩаԥыргоит, сара срыцхраауеит, мамзар аҭаацәа рҟынтәи ацхыраара ҳәа имаҷуп. Ҳара ҳамоуп арҵаҩы, аԥсшәа ахсырҵы. Хаҵа шызуеи аӡырвы. Ҳара аԥысны ҳархӡы. Збызшәа. Абжьысыр ахоуп ахьахәа, сышьхақәа рҟынтә еилашьҭуп. Иныжьны бызшәак асы сиахәам, сазыҳәа имариоуп, иласуп. Шәара ари ақыҭаҿ шәынхома? Мап, сара схаҭа сгәыдоуҭатәиуп, Очамчыра аҭаацәара салалеит, сынхоит Гал. Ацара-аара абанӡа маншәалоу? Ацара-аара маншәалоуп, избанзар схатә машьына сақәтәоуп, нас саауеит, сцоит. Хәыҷқәагьы Гал ашкол иамоуп, еиҳабы аԥшьбатәи акласс дҭоуп. Егьыс ус еиԥш Галантәи арахь иаауа арҵаҩцәа рацәоума? Галантәи, мап, ара аус зуаз зегьы, қыҭа иалиааз зегь роуп. Аспорт уада ҳамоуп ашкол аҩныҵҟа, аха уи аркуп, избанзар аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иазырхиам. Ҳдепутатцәа рыбзоурала ашкол ааигәара аспорт аҽазыҟаҵарҭа аргылара иаҿуп. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьеиҿышәкаауа ауада шәымоума? Актә зал ҳамоуп, аха аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегьы мҩаԥаҳгоит ашкол аҩбатәи аихагылаҿы иҟоу афойе аҟны, ахәыҷқәа акы иахьацҳаша абуфеҭгьы ҳамоуп. Аҵараҟәша аиҳабы илҳәеит ашкол аремонт шаҭаху, аҭыԥантәи ауааԥсыра изларылшо ишацхраауа, аха уи ашкол аҭахрақәа ишырзымхо. Тәалхәыҷ ақыҭаҿы хԥа-ԥшьба дәқьан ыҟоуп, уажә ҳахьыҟоу адәқьан зегьы иреиҳауп, уи аартын 10 шықәса раԥхьа. Араҟа иҟоуп аҭыԥантәи аалыҵқәагьы, иаҳҳәап, аџьыка. Ари ача Очамчырантәи иааргоит. Ақыҭаҿы адәқьанқәа рацәоуп, аха зегьы иреиҳау ақыҭа агәаноуп иахьыҟоу, хәыҷи дуи арахь имҩахыҵуеит. Ҳара адәқьан ахь ҳанымҩахыҵ аамҭазы ахәыҷқәа акраахәара иаҿын. Рықәра шмаҷугьы, рымацара адәқьан ахь иааны изеилаҳауа ахаамыхаақәа архәоит. Иҳарҳәеит еиҳа бзиа ирбо акола, ачипсқәа, ачыс злақәа шракәу. Ҳара ҳрылабжьеит урҭ ачысқәа амцхә ихҭарымкырц, ақыҭаҿы меигӡарах иҟоу ашәырқәа рфаларц, уи ашьҭахь ҳамҩа иацаҳҵеит. Гал хәыҷ шәаазар, хымԥада, афымца еихшарҭа шәаҭаароуп ҳәа ҳарҳәеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ус иагьыҟаҳҵеит. Аратәи ҳныҟәара анапхгара дақәшаҳаҭхеит асмена аиҳабы, 47 шықәса инареиҳаны афымца еихшарҭаҿы аус зуа Гена Гугухиа. Бзиала шәаабеит, уажә ҳахьыҟоу аӡылбаа аҽшарҭатә фымца еихшарҭа аҿоуп, шәаала зегь шәсырбоит. Аӡылбаа аҽшарҭатә станциа ишьақәыргылоуп Гал хәыҷы ақыҭа иалсуа аӡиас Ерицкараҿы. Уи амчра 220 мегаватт ыҟоуп. 1971 шықәсазы зусура хацзыркыз, анаҩс 1993 шықәсазы ааха зауны иаангылаз ԥшь-станциак ируакын. 2004 шықәсазы афымца еихшарҭа аусура еиҭашьақәыргылан. Ари аӡылбаа аҽша зырҭәуа аӡиасқәа Ерицкареи Ингәыр аӡымахәи рыӡқәа роуп. Уажә ҳахьыҟоу афымца еихшарҭа аусура анапхгарҭа аҭыԥ аҿоуп. Аекран аҿы ижәбоит Аԥсны зегь фымцала еиқәзыршәо ацәаҳәақәа: аҽгәара Шьашьалаҭ 1, Шьашьалаҭ 2. Амониторқәа рҟны агенераторқәа русушьа аныԥшуеит, еиԥҟьара ҟалар ара иаҳбоит, адиспетчерцәа ҳзасуеит, ҳаимадоуп. Да, вот наверху есть водохранилище, Гальское называется. Уажә ҳахьгылоу аҭыԥ ахахьы Галтәи аӡеизакырҭа ыҟоуп, уантәи астанциахь аӡы неиуеит 400 тонн секундк ала. Ара ҳара ҳацклаԥшуеит агенераторқәа рус еиԥымҟьарц. Ерицкартәи ацкыра аҳаракыра 56 метр ыҟоуп, аура 861 метр. Уи аӡы зҭаӡаратә хыԥхьаӡара 145 миллион инаӡо Галтәи аӡеизакырҭа рҭәуеит, ҳәарада, Ингәыртәи аӡымахә аӡгьы ацҵаны. Асовет аамҭазы Галтәи аӡеизакырҭаҿы иакымкәа баидаркала аӡахылара иазкыз СССР ачемпионатқәа мҩаԥысуан. Аӡеизакырҭа аусзуҩ Фридон Закараиа иҳаиҳәеит ари аҭыԥ аҿы аӡы аҳаракыра ишацклаԥшуа, астанциа ахь ицо аӡы иалоу аҟьамсар шалырхуа, астанциаҿы еиԥҟьарак ҟалар, ара аӡы шааныркыло. Ари аӡеизакырҭаҿы иҵегь ҳнаиааиргьы цәгьа иаҳбомызт, аха ҳамҩа иацаҳҵеит. Ақыҭаҿы ашкол хәыҷқәа абжаҩык акәашарахь иныҟәоит, егьырҭ ашьапылампыл бзиа ирбоит, аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа гәаҳҭеит. 2007 шықәса раахыс ашкол аҿы аус зуеит, абҩарҵәыра рысҭоит, иара убас ашьапылампыл азы ахәыҷқәа азыҟасҵоит, мчыбжьык ахь ԥшьынтә аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызгоит. Ахәыҷқәа х-гәыԥкны исшеит, аиҵбыратә, абжьаратә, аиҳабыратә гәыԥқәа ҳәа. Иааизакны 40-ҩык ахәыҷқәа сымоуп. Аиҵбыратәи абжьаратәи агәыԥқәа Тҟәарчал аҿарацәа рлига рхы аладырхәуеит. рхәуеит. Аиҳабыратә гәыԥ Аԥсны ачемпионат аҿ иқәгылахьеит, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылахьеит. Ашьапылампыласыҩцәа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу Саба Гәыгәхьиа иоуп. Уи акоманда акаԥданс дыҟоуп. Аҭакԥхықәра ду шиду еилкааны еснагь ахәмарраан ибзианы ихы ааирԥшуеит. Иҩызцәагьы иҿыԥшны аиааира агара хықәкыс ишьҭырхуеит. 10 шықәса ҵуеит ашьапылампыл сасуеижьҭеи, уи агәаԥхара сызцәырҵит Месси ихәмаррақәа санрыхәаԥш. Аԥсны ачемпионат 5 шықәса ҵуеит ҳҽалаҳархәуеижьҭеи, аԥхьахә ҭыԥқәа ргара ҳгәы азыҳәоит, убри аҟынтә аҽазыҟаҵарақәа бжьаҳажьӡом. Саба 11-тәи акласс аҿы дҭоуп, ашкол даналгалак апрограммистс дҟалар иҭахуп, аха ашьапылампыл шаанимыжьуа ҳаиҳәеит. Хәыҷы-хәыҷла анхацәа аӡынра аҽазыҟаҵара иалагеит. Рхәы, рымҿы, рымца зегь дырхиоит. Аԥснытәи аӡынра разуп рҳәоит, аха аҵәҵәарагьы анацугьы ыҟоуп. Зда ухәарҭамала уанеиқәшәо, уигьы шәарҭахом. Аӡынра аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Сыԥшәма амҿы ааихәан, уажәы арҿиара даҿуп. Ара иаҳзышьҭоу ҩымз заҵәык роуп иахьҳазхо, иҵегь аагатәхоит. Аԥшәмаԥҳәыс илҳәеит уажәааны ақыҭараҿы аԥсшьаха шыҟам, араса ашәыр рҭыԥқәа ишықәҵатәу. Сынтәа араса маҷны иҳауеит, уи 80 мааҭ ҳәа иаҳҭиит. Ҵыԥх аҽаҩра еиӷьын. Араса анаҩс амандарина ҳамоуп. Уи абҵарамзазы аҭаара ҳалагоит. Иаҳхәышәтәит изныкымкәа, аха иаҿоу маҷхеит, иаҳцәыԥхасҭахеит. Аԥшәмаԥҳәыс лус нмырхакәа абзиараз ҳәа налаҳәаны ҳаиԥырҵит. Ақыҭаҿы арахә ааӡара знапы алаку рацәаҩуп, убри аан рбаҳчақәеи руҭрақәеи рнапы агрыжьуам. Араса, аџьықәреи амандарина сымоуп, есышықәса ауҭра ҟаҳҵоит, сынтәа исоуз аҽаҩра сгәаԥхом, араса 500 кьыла заҵәык еизаҳгеит. Ауҭра цәгьамызт, анашеи апатырџьани лаҳҵеит, аха абжьааԥнеиԥш акәымкәа, ҳҽаҩра маҷын, ауҭраҭых иҟалазгьы сыԥшәмаԥҳәыс илџьысшьоит, избанзар даара дацхраауеит. Аԥшәма ҳанизнеи аборахь дцарц игәы иҭан аҟынтә, рацәак даанмырхакәа дахьцоз ҳиццеит. Ашәқәа акамерақәа анырба иԥхашьазаап. Ажәхьара иаҿыз аԥшәмаԥҳәыс лҳәатәы харымҵо иалагеит. Аԥшәмаԥҳәыс лҳәеит, 20-к аныга азна ахш шрымылхуа, уи џьаргьы ишылымҭиуа, рхазы ишрымоу. Аԥшәмацәа рус днаҳмырхарц азы абзиараз ҳәа ааибыҳәаны ҳаиԥырҵит. Гал хәыҷы иагу иабзоу аилкааразы ҳиҿцәажәеит ақыҭа аиҳабы. Хқыҭак аҵанакуеит ари администрациа. Кахора. Конституциа ҳәа иҟан, колхоз конституциа. Ари актәи Гал, ацентр акәын абри. 700 ҭӡы инареиҳаны иаҵанакуеит. Уажәы хыԥхьаӡарала иагәоуҭозар, 1300 рҟынӡа ауааԥсыра иқәынхоит. Аха ицақәоугьы рацәаҩуп. Избанда, рҿар ашкол ианалгалак, ицоит нарцәҟа иҭалоит аҵарақәа рахь. Избанда, документлагьы еиқәшәаӡам. Иара ақыҭаҿы хышколк шәымоуп, нас қыҭацыԥхьаӡа ашколқәа шәымоуп. Қыҭацыԥхьаӡа ашкол ыҟоуп, хшколак. Убарҭ рахь ицо-иаауа, нас автобус ҳәа акыр бжьома ахәыҷқәа рзы? Ахәыҷқәа ныҟәызго ҳамаӡам. Хатә машьынақәа рыла, нас шьапылагьы иныҟәо рацәаҩуп. Егьыс абри аџьармыкьа мшқәа раан, хымш. Ахаша, ахәаша, амҽыша агород ахь иныҟәоит. Аԥсшәа зҳәо, нас, ақыҭа ҳахьынӡалаз, аӡәгьы ҳԥымлац. Аԥсшәа зҳәо ара ранацәа ԥсацәаны абас иҟақәоу роуп, мзар егьыс ахәыҷқәа ашкол аҟны рҵара иаҿуп, иашоуп уи, аха ани аҩны, ахәыҷы аҩны иҵароуп ацәажәашьа. Ара даԥхьоит, еилкаауп, аха иаҵанакуа, иаанаго еилырганы. Уиаҟара изыҟаӡам урҭ. Иара ақыҭауаа аиҳараҩык рнапы злаки? Рнапы злаку рхатәы аагалыхс ирымоу рмандарина, рраса. Амала абри астанциа аҟны аус зуқәо маҷӡам. 60 процент рҟынӡа аратәиқәа аус руеит. Ақыҭараҿы аӡы аганахьала апроблема шәымоума? Аӡәы ақыҭа абжеиҳара иамаӡам шьурҭгьы. Аибашьра ҟалаанӡа егьыҟаӡамызт, ари Речхьынтә иаауеит ари аӡы. Ари ицоит ақалақь ахь. Имаҷуп аӡымҩаԥгага. 20, 60 шықәса, 60 шықәса зхыҵыз шԥаҟало? Ирацәаны амҩан иӡуеит аӡы. Абри азыҳәан абри аԥсахра аҭахуп, аӡы рымаӡам. Уажәы Кахора ҷеџьқәак агьик, нас, аԥсуа қыҭала еиԥш, абас рхы иахәоит акәымзар, аӡы азеиԥш ӡы ыҟаӡам уи аганахь шьурҭгьы. Афымца лашара аганахьала? Алашара, нас, алашара ара ижәбоит, астанциа ааигәоуп, егьиуп, аха ацәаҳәақәа аремонт рҭахуп. Афымца абжа адгьыл ахь ицоит, иӡуеит. Амҩақәа рҭагылазаашьа? Амҩақәа жәбоит абри, шәахьаауаз ижәбон. Абри иҟазҵаз абри астанциа ахьӡалоуп ишыҟаҵоу. Ара аԥыхьа абри аибашьра ашьҭахь ныҟәашьа аман иҟаӡамызт. Аха дара иҟарҵеит, абри дара роуп, егьыс роуп иҟазҵаз. Егьи ақыҭа ҳхатәы мчала аихара ҳаҿуп, хәыҷы маҷк нықәҳаԥсоит, егьиуеит, аха ақәа ауеит, иааԥхасҭахоит еиҭарагь. Оқәыми ақалақьи еимаздо автобус ыҟоуп, иныҟәоит, аха ныҟәашьа ажәлан иамаӡам. Амҩа 4-5 километра амҩа акы иаԥсам. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз традициала ақыҭа аиҳабы иалихуеит анаҩстәи адырраҭара ззаҳкуа ақыҭа. Аха шәааи, ҳахәаԥшцәа алшара раҳҭап, дара рхаҭа иалырхыртә ҳахцаша ақыҭа. Мап шәымҳәозар. Сазыразуп, сақәшаҳаҭуп. Сихәаԥшцәа, иаҳзышәаҩ Facebook ахь ма Instagram ахь анаҩстәи адырраҭара ззаҳкуа ақыҭа. Ҳара еснагь ҳшәызҿлымҳауп. Иҭабуп идуӡӡаны аишцәажәаразы, шәнапы злаку аусқәа рҿы аманшәалара. Аманшәалара, аҭынчра Анцәа иҟаиҵааит, аҭынчра, аибашьра иахнагаз Аԥсны азхоит. Иҟамлагәышьар акәын, аха иҟалеит шьҭа, абри маҷк ҳаҩныҵҟа аидгылара Анцәа иҳаиҭа, абзиарақәа шәзаала. Телехәаԥшцәа, иахьа ус ҳуан Галхәыҷ. Ари ақыҭа даара идууп, мышктәи ҳныҟәара иҭагӡаны иҳазҭымхыз атемақәагьы даара ирацәоуп, аха уеизгьы ишәҳарбаз маҷым. Сгәы иаанагоит ишәгәаԥхеит ҳәа. Аха иахьазы ҳдырраҭара хҳаркәшоит. Аԥсы ҭоуп, ҳара ҳхәышҭаара.